Joget-joget. Kapan nih? Iya ntar nih. Musiknya kemanain? Kemana ya? Ntar nih. Sendirian? Iya. Nah. Udah coba dulu bentar.